Hebrai perok 13, pedum 8. Jisu Khrista ’nzimai du, nemai du, zai beting beta peluî bam lei. Anui gu sampui ne kedei peirei keli tatchibe ge keli dai makbe Rapeu teu lei. Getobe leu number 102 pedum 27 gene rang ze, Getobe leu rabe peu ne, nang â peluî luî ze bam bam lei, zai ning gu tingkum ramme du betun ga lei, teu lei. Namai anui Rapeu â tattibe ting ge du, chuna rehei ge du, zai wang dai rabe rehei ge du peluî ze bambe Rapeu se lei. Adambe ting ge du peluî da, Noabe ting ge du peluî da, Abrahambe ting ge du peluî da, zai Mosiabe ting ge du peluî da, chuna anui rehei ge du pa peluî da, pa mâdau de keli makbe Rapeu lei, kacheu lei. Kedei peirei â keli tat ze lamui kane anui Rapeu â pa kedei peirei keli tat ze bam leu se du pa keli makbe Rapeu lei, teu lei. Kedei peirei â keli tat ze bam lei. Anui chi ra hangge, kedei peirei rehei ramme keli tat lamui lei. Rehei kat ne rehei kat, rehei kat ne rehei kat ze helei ze, rehei keli tat lamui lei. Chirunne mak ze anui ki du, anui kipung du, anui kelak du keli tat ze lamui lei. Mi ki bambe ki ge du bam bam lei. Miramme ki ge du bam mai, kedadame ki ge du mi ki kisang hangge tat ze bam mai, kedada bam ge du heram kecham cham ge du mi teu ze lung tat ze anui â keli tat bam lei. Hezat du keli tat bam lei. Namai anui Zie ’mpeu chang lei se du ’nchua mai â Nepali ’mpeu du chang le dui lei. Namai â Bitie ’mpeu du chang le dui lei. Aigum ze, kedei peirei ge misonggame hezat du keli tat ze bam kam de leibe anui chi lei. Hekua du namai, kedei peirei ge hekua du keli tat ze bam lei. Anui Zieme namai i Zieme kuâ sa bamme su, ’nchua mai a sa name Zieme kuâ sa ta di ze, mâ kedabe kuâ, Zieme kuâ chi ta di ze, kedabe kuâ du sa tat raume lei. Aigum ze kedei peirei â keli tat bam lei. Anui telung tak ge du, anui nîm tewbe tak ge du keli tat ze bam. Anui gu standard ge du, anui gu habit ramme du, acheu ze keli tat ze bam lei. Kedei peirei hepei riak ramme, ziemmena riak population du keli tat ze bam lei. Zai, ziemmename luilung ramme du cheu ze keli tat ze bam de lei. Kedei peirei â keli tat nai ’nsangne keli tat ze bam lei. Heram ramme du, boundary ramme du keli tat ze bambe ngau lei, ramrai ramme du. Zai chirun mak ze heram gu pesie hingde, pezai ramme du, kedei peirei gu heram zai ramme du keli tat bambe anui ngau de lei. Kedei peirei heguangme ramme du keli tat bam lei. Heguang tewme ne tew bam lei. Kedei peirei heguangme du keli tat ze bam de lei. Zai kedei peirei ge government ramme du keli tat, government gu pezai ramme, government gu hingde ramme du, pe gu system ramme du keli tat ze anui bambe ngau de lei. Kedei peirei keli tat ze bambe ramme ge, pi gai ni ke lei, kibe gene kesiabe ge keli ai, kesiabe gene kibe ge keli aibe du misongga ze lamui lei. Lung ze bambe anui lung ze, anui keringbe lunghangbe ge, tingtie anui paupai ting ge lung ze bambe gene keli hang, keli hang ze chuna sa hang chang de ga, pelane kedei peirei anui Zeme du kaningchingbe ngau ze bam lei. Kelak yibe du wangchang ze bam lei. Aigum ze kedei peirei keli tat bam lei. Anui chi ra hangge chuna ting ge technology hu dibe ziegene kedei peirei keli tat petak du anui pie kang ke lei. ’Nda ting â ram kecham chamme ziemmena chai dibe pau ’ngkui pau du anui pau tat ze bam lei. Kane kedei peirei ’ntu hang ai de ga, kedei peirei keli hang ai de ga, telephone pa kai di lei, peria bambe, ziemmena ze kampaube, peria pung lu ze chipau ne anui ’mpau lak ze, hela ge, Guwahati ge, mâ ge, cheu ze town ramme, city ramme ge anui peria bambe ne ’mpau ze bam de lei. Acheu hang de ga, na ’ntu hang de ga, anui ba ge phone ramme tei kam peria ga di ze, phone ramme tei ze, pung ai aime, ’mpau duibe gene cheu ze, aigum ze kedei peirei keli tat bam lei. Na, hename ramme, ’ngkui pau paube lam du chi ta di la leu de lei. Ziemmena chai di ze, hepau pau mie rabe ramme du, chuna rehei ga, hepau paube du chi ta de, phone ramme, mobile ramme pa kam mai bei dege. Aigum ze kedei peirei keli tat bam de lei. Pie kang ke lei, kedei peirei ’ntu dibe, kedei peirei gu technology ’ntu dibe ziegene, namai â anui â, anui rehei ga radio pau lu ze keloning seki ruabe, kilung ge radio kerei lu ze bambe du ngau ta de kane, ’nda anui paupaime, anui puipeume ting ga radio lukau lube kau, ki â kelai yi ze sasangbe ki aigum ze bam ku lei. Kane radio ramme, aigumbe ramme du anui chuna ngau ’ncham wang mui de lei. Zai, Heleu tewbe ramme mâ ram ge lei tingching ka, record player mei, tape record mei, chigum ramme. TV ge du pemie ha benai tikbe pringringbe ramme, aigum ze bam lei kane, kedeipeirei keli tat bambe ziegene ’ntuabi ze, mâ yibe ge ’ntuaibe du la, mâ siabe ge ’ntuaibe du la, acheu ze bam di de lei. Kedeipeirei acheu ze, rechidabe gene perie keu ai, zai ngiene gene gechîngbe chang ai, acheu ze, anui a keli tat bam lei. Lua dege misui bam gene keli ai ze, misui siabe ge du wangchang ai. Misui bambe zu du misui siabe chang ai, misui sia bambe du keli dai ze, misuibe du chang ai ze, aigum ze kedeipeirei ga keli tat bam lei. Lua dege kedeipeirei herei du wangchang ai, kane herei gene desiebe du wangchang ai ze keli ze bam lei. Desie ze bam se du keli tat dai ze, herei du wangchang ai dai ze bam de lei. Kedeipeirei ge, kedeipeirei keli tatbe ge, anui telung sie, anui telung tak ramme du, anui gu tradition, anui gu culture ramme du, keli tat bam lei. Tingching ka gu tradition culture benai, chuna ting gu tradition, anui gu culture ramme du, pelane keli tat ze bam de lei. Anui kanumbe ze du, anui kaningbe, anui kanumbe, anui gu belief ramme du, keli tat ze bam de lei. Pau ziegene, mi rasie ge du chuna keli ze, keli tat chibe ramme du, misongga ngau ze, Hera gu sam gene hedau ta dibe ram gene keli tat chibe ram du, misongga ze, kedeipeirei keli tatbe ge aigum ze keli tat ze bam de lei. Zai anui ziemmena du, aigum ze anui mi sing ge du keli ze bam lei. Anui ze lungkeu ai da chigene keli hang ze, anui sing hang ze, chingbi hang lei. Aigum ze, sing hang ze, sing hang ze, sing hangbe gene, kechaibe riâ chang ze, aigum ze, anui keli ze bam lei. Kedeipeirei misongga keli ze bam lei, namai, environment ramme ge du, kakelibe ramme misongga bam lei. Kedeipeirei kakelibe, keli tat chibe ramme anui sa kam lak te lei. Sudu anui gu sampui ne rang luigum ze, kedeipeirei keli tat chibe ge anui gu Hera anui Rapeu za, keli dai makbe Rapeu lei, cheu lei. Malaki perok 3 pedum 6 gene rang ze, I Tingwang â heli suame lei, cheu lei. Kedeipeirei keli tat ze bam le sudu chi, Tingwang â anui Rapeu â keli makbe Rapeu lei, cheu lei. Anui â keli ze bam lei. Anui â keli ze bam lei, kane anui Rapeu â keli makbe Rapeu lei. Pa madau de keli makbe Rapeu lei, anui Rapeu â. Anui â keli bam sede, anui Rapeu â pelui ze, Adambe ting ge du, Noabe ting ge du, rehei keraibe ting ge pelui bam gum ze, pa pelui ze bam se lei. Namai anui kedeipeirei kakelibe ziegene misongga ze, anui keneibe sie ge du keli tat chibe ramme, misongga anui ngau de lei, pie kang ke lei. Anui ne chibe bamme ge, Hera tingmai kacheube ga rein tip tip ze, paî du keta mak, mâneu kechangbe du ’ntik tap kai mak, Sunday mai kacheube rein tip tip, hedui du pung ma, hedui du puâ ma, aigumbe riâ ze bam ku lei. Kane, anui kedeipeirei keli tat kai, kedeipeirei ka'nchuakbe ramme ne, tew keli kam mai dege anui dage du, keneibe sie ge du, anui karunne anui kanumbe ge tew keli kam ze. Mang ne du, Hera mai ne teki rabe mai hang tew ai, Hera mai ne paî keta rabe mai hang tew ai, Hera mai ne miki ya ramme, sui ze, diak ze, tew ka'nchi mai hangge tew ze, aigum ze anui dage, misongga ze, anui keneibe, anui kanumbe sie ge du keli tat ti ze bam de lei. Kane chize, chipau kakelibe ramme za, anui pie gai zene, Hera ne lunei makbe keli ge anui keli ze bam lei. Anui Rapeu â keli makbe Rapeu lei kacheube, I acheu ze ning dau de lei. Namai riâchang se du anui Rapeu â pe gu tâtew ze, keli dai makbe tâtew ze, tew lamui lei kane, anui ziemmename ne anui ne keli di run de lei be I sampui ning ai dege, acheu ze ning dau de lei. Rehei keraibe ting ge du anui pie dege, Old Testament ge du, pie dege, Hera keli dai makbe tâtew ramme acheu ze ngau lei. Kechaime zu du kuakchu kacheube ramme ngau, Elisabe rau ge kechai pum ’nreibeibe kechang Elisabe rau de, Elisabe ra dei tau gaibe gene kechai pum ringchu dai di lei ze anui heguangme gu leisi gene ngau lei. Kechaime zu du kuakchu dai, kampame zu du teimi dai, zai heguangme gu leisi ge tingku liap ’ngkai ne ziemmena haikame je kei ’nggeu lu ze, tewkamlakbe pa de suine ramme, pa kedaibe ramme du ngau ai. Chigum ramme nemai du tewtat ze bam ramme, ngau ai dege anui Rapeu â keli makbe Rapeu lei du lei. Anui Rapeu â keli mak dadege ’nda, Adambe ting gene nemai riâ kechangbe du keli mak ze pa keli makbe tâtew ramme, tew ze bam ramme ngau de lei. Ijipram ge Israelme kebang chang ze bambe lua du, tâ ning daulakbe ramme tew ze, pe gu rezie chibe ramme tewlia ze bam lei. Kegie sungkling du, hedui lak bak ra hangge tew ai lu lei. Jordan geu kapat rabe lu Jordan geu gu du, hedui lak bak ra hangge tew ai lu lei. Tinggîm gene tew ze sak ra hangge manna du tuâkeu lu peu lei. Zai anui Rapeu â, tingnaimik penai hekeu du tew ’nsau lube peu. Joshuabe gu leisi pie zene, tingnaimik penai hekeu du tew ’nsau lube Rapeu. Jonabe heka lungge langchum ne bam dibe gu du, pa tew ’nring lube Rapeu. Zai Danielbe je heradi kuiki ge tuaibeibe lu du, Danielbe je heradi ne ’ngki chî lak tabe Rapeu. Shadrak, Meshak zai Abednego katewme bau, Judame mina hangchum ze du, hemi hum ge tuaibe lu gu du, ru chî lak tabe Rapeu, nemai du chipau Rapeu gu tâtew ze keli mak la rei lei. Rehei keraibe ting ge, Old Testament ting ge, Tingwang gu tâ ning daulakbe tew ze bam ramme, Isua pe na ting ge du aigum ze, kechaime je kuakchu, ketew keneume, miksime, pangme, chuakanime ramme je, tewmi ze, tâ ning daulakbe tew ze, ziemmena chang medaime je kei lei, chang mengeume je kei lei be ramme, rehei keraibe ting ge keli makbe Rapeu gu tâtew ramme, chipau ting ge du tew ze bam, chipau peireige, Hera gu sam ne, achu num kamibe kau â i tewbe tâ sa du kedibe tâ ramme tew gu lei katewbe ramme, heguang Isua ne saki tew ai kadaibe ramme, nemai rehei wangkachangbe, zai kenieme rehei ting ge du, Peterbe ne, Johanbe ne, Paulbe ne, kechaime je kuakchu, chuakanime ramme, chitepangme ramme je, tewmi ze, anui Rapeu â keli makbe Rapeu. Nemai riâ du anui, nemai aipau rehei, chuna rehei du, kedei peirei ’ndai ziege keli tat ze, yibe ge keli ai, siabe ge keli ai ze bam le se du, nemai anui rehei kechangbe gu du a mik sing ne, Isua kanabe rehei ramme ne, kechaime zu du kuakchu, Isua ne kanabe rehei ramme ne, chitepangme ramme zu du tewmi ze, misongga Hera gu tâ ning daulakbe ramme tew ze bambe ngau de lei. Chirunmak ge kedei peireige, Hera gu sam ne rang ai ndibe, pechu kanumme, num kamime leine tâ ning daulakbe ramme tewbe, anui Rapeu â ’nda Adambe ting gene du, Noabe ting gene du, Mosiabe ting gene du, mimi ting gene du, chuna ting riâ chang ze, anui Rapeu â keli mak ze, ’nzimai du, nemai du, betingbeta, anui Rapeu â keli makbe tâtew tew la rei lei, zai pa keli makbe Rapeu lei kacheube, aigene I a lungge ning dau ai de lei. Chigum ze anui Rapeu â pa keli makbe Rapeu lei. Pa kehungbe zu du mâdau ze kelime se lei. Hera kehungbe kedei peirei ’ndam gai ’ndibe gene nemai riâ changbe ze pa kehungbe za sau ma, pa kehungbe za mâdau ze keli mak se lei. Kehungbe keli makbe Rapeu se lei. Kane kedei peireime ne keli tat ze bam di de lei. Kedei peireime ne keli tat ze bambe ge nemai anui ne, ziemmename ne, Hera gu sam gene, luneibe gene, kedame keli ai dibe misongga bam di se lei. Anui ze tewkakelibe ramme, kedei peirei ’nta tat tibe gene, tewkeli ni, kedei peirei, Hera ne hingnamaibe ze kelak yibe gene anui ze kesiabe ge tewkeli ai dibe ram du misongga bam di de lei. Tewze sakbe gene, heluibe gene, anui gu fashion ramme gene, kedei peireige anui ze yibe ge du tewkeli ai, siabe ge du tewkeli ai ze bam de lei. Sedu Hera gu sam ne luneibe ze, anui za example kibe chang ra hangge Hera gu sam ne lunei se lei. Anui a example kibe chang ra, zai anui ne ga de ramme hangge kebabe chang rabe tâtew ge anui a bam ra. Chigene keli mak ze bam ra. Anui Rapeu keli mak ze bam gum ze anui a example yibe teilia ze bam rabe ge keli mak ze bam ra zai anui ne chai ’nggai de ra hangge, anui ne kebabe chang ze keli mak ze bam de rabe ze Hera ne anui je lunei se lei. Timoti keraibe peruak 4 gu pedum 12 ne rang ze, peize mi ne de nang kahenabe je ngau na se lau. Kane nang samsa, nang kebambe tak, nang kehungbe, nang ka'nchibe gene, ziemmena hangge mâ yibe chang ze, example yibe chang ze teilia lau ze, Timoti keraibe peruak 4 pedum 12 ne rang ai lei. Pau ziegene namai anui henariame, kedei peirei keli tat tibe misongga ze anui je tew keli rabe, yibe ge keli ra, siabe ge keli ra ’mpui kena gum ze bam gu lei. Kane anui je keli ra rang aibe za, Hera hangge Khrista gu example kibe anui dane Hera gu kibe chang ze, hena leu se du, anui kahenabe pei ngau na mak kagene, anui samsa gene, anui telung tak, anui kebambe, anui luilung, mak ta leine anui ka'nchibe luilung ne, example yibe teiliabe chang ze bam ra hangge, Hera gu sam ne anui je ketei lei. Pungruapeu pro, 12 pedum 1 gene rang dai ze, henariame ningnui ritingme gau, ze acheu lei, henariame je, ningnui je ’ndamaibe peu je ningnui riting ge ngai se lau, chî bam lau, ze kacheu lei. Anui je ’ndamaibe peu, keli makpe rapeu je anui aipau ringting ge anui chî ze bam ra, Hera ne, Hera gu sam ne ketei de lei. Pau ziegene, pie kuâ mi ze keneibe ge samchip ze, helung di ze, heranchi ze bam lau. Acheu lei, Hera sam ne acheu ze rang lei. Kedei peirei keli tat ze bam le su du, Hera gene anui â keli mak ze pie kuâ mi ze, kedei peirei keli tat tibe gene anui je tew keli mak kangene, Hera ge anui keneibe ge samchip ze, anui lungranchi ze bam ra hangge Hera gu sam ne ketei de lei. Kedeirei â keli tat bam gu rei lei, aisone du keli tat gu rei lei. Kedeirei keli tat tibe ne anui je nguammie tat te rabe, Hera gene nguandeu tat te rabe, keli dai makpe rapeu gene anui je ngua keli tat te rabe du, kedei peirei ka'ntuabe gene, kedei peirei kesiabe gene, misongga ze anui suage wang gu rei lei. Kedei peirei keli tat bambe gene aigum ze wangchang zaine du, anui â keli mak ze bam ra hangge Hera gu sam ne anui je lunei de lei. Chigum ze, aigum ze keli tat ze bambe ge anui karunne ning ai ni ki lei. Anui keli tat ze la mei nune, keli tat mak ze la mei ze anui pie kang ki lei. Keli tat ze bam dibe ge ’ndaigum ze anui la mei, anui keli tat ti mei. Kane keli dai makpe rapeu ne, keli mak ze bam ra, keli dai makpe rapeu gu example kibe chang ra hangge anui je tewaibe luigum ze chige samchip ze bam ra lei. Hebrai nung kakiaibe pedum 10, pedum 9 gu pi wang de ki lei. Mâ keteiliabe ze kechampereube benai chamcheibe ze ramme ne peize ningnui je ngualie tat se lau de lei. Kedei peirei mâ kaketeibe zat, kedei peirei kelungbe ge, pe ze kecham chamme ne ziemmename je ngualie ze, nguammie tat te rabe ramme, anui je ngua keli tat te rabe ramme, misongga bung lei, kedei peirei â, kedei peirei tatpe za, hedui lua gum ze, tingkai gui gum ze, tat ze bambe ziegene, kedei peirei keli tat bam gu lei. Chi keli tat bambe gene anui je ’nting mak chai na ngua keli tat bam rabe misongga bam gu lei pau ziegene, mâ keteiliabe ze ramme sampereube benai samcheibe ze ramme gene, peize ningnui je ngualie tat se lau, ze Hera gu sam ne rang ai de. Hera gu sam kedui ne su saibe ’nteube nang peize a ning nang mai lau. Amen.